na among sudan lansang. Numero 2 na lansang ha. Lansang. Ya, subakan ako ana gulay. Lagbati. Mag-adobo ko og gulay. Subakan og lansang. Kanina lansang mga ni numero 2 ta lansang ang subak. Dili ko mabuhi kung walay gulay. Makulay ang buhay. Bahalaw ako isda. At least, pero hindi ko nagkaon og gulay. Bahala pa nagsarang palit og kuan. Isda. Kay layo diri ang palengke. At least na ako'y gulay. Og subakan og lansang. Adobong gulay. Subak lansang. Numero 2. Kamo, tigkaon mo lansang. Kay diri ako, ginakaon na mong lansang. Numero 2. Adobo.